Wave Race 64 sur Nintendo 64 peut se vanter d'être plutôt original. On se souvient qu'avec 1080 Snowboarding, Nintendo avait un peu loupé le coche, mais avec une simulation de jet ski, non seulement la concurrence est moins flagrante, mais en plus il y a moyen de faire quelque chose de vraiment intéressant. Et Wave Race 64 sent effectivement bon le sable chaud et les courses dynamiques. À travers une petite série de parcours animés par des marées capricieuses, vous devrez piloter un engin contre 3 autres concurrents. Il ne s'agit pas que d'une simple épreuve de vitesse car vos talents de pilote seront mis à rude épreuve quand il faudra slalomer entre les obstacles disséminés au gré des parcours. Et comme si ça ne suffisait pas, vous devrez aussi respecter le balisage de la course, indiqué par de grosses bouées qu'il faudra contourner par le bon côté. Un mode championnat avec 4 niveaux de difficulté vous permettra de vous occuper pendant pas mal de temps. Si vous êtes plutôt du genre solitaire, le mode contre la montre devrait vous combler, et si vous aimez vous manger des grosses pelles sans pour autant que ça fasse mal, vous pourrez toujours vous laisser tenter par le stunt mode, qui vous demandera d'effectuer d'incroyables figures tout en passant à travers une série d'anneaux placés là où ils n'ont rien à faire. Il existe aussi un mode 2 joueurs, mais son intérêt est plus que limité, vu qu'il ne permet que de poser 2 pilotes sur des courses simples. Pas de championnat et pas d'autre adversaire que le second joueur, c'est un peu maigre. On ne peut que saluer l'impressionnant travail qui a été fait au niveau du réalisme. L'eau ressemble vraiment à de l'eau et ses mouvements sont non seulement dynamiques mais aussi tout ce qu'il y a de plus crédible. Et bien évidemment, chaque gros rouleau est l'occasion de faire décoller votre jet ski pour placer une petite figure. Ça n'apporte pas grand chose à la course mais c'est toujours la classe de sortir un flip pour humilier les autres. Même si le maniement des jet skis demande un minimum d'entraînement, il sera difficile de s'y perdre tellement les commandes sont simples. Un bouton pour accélérer, un bouton pour freiner et le joystick pour diriger le gros machin. Ça simplifie grandement la vie, notamment pour l'exécution des figures. Ici, on ne s'embête pas avec des combinaisons de boutons hasardeuses qui ne marchent qu'une fois sur 8. Il faut simplement tapoter des directions opposées ou faire des tours complets avec la manette. Résultat garanti. Même s'il n'y a pas beaucoup d'adversaires avec qui se bourrer le mou, on ne s'ennuie pas durant les courses grâce à des circuits qui réservent toujours leur lot de surprises. Ok, il y en a qui sont un peu ratés comme celui qui vous fait évoluer dans de l'eau glacée, mais dans l'ensemble, il n'y a pas de quoi se plaindre. Vous aurez même le plaisir de voir un épaulard nager à vos côtés. Les changements climatiques sont également appréciés et les différents modes de jeu proposent un challenge évolutif et captivant. Même le système de progression dans le championnat est intéressant. Wave Race 64 arrive vraiment à être complet sans proposer d'options inutiles. Un gros reproche que l'on peut faire au jeu est le faible nombre de tracés qu'il propose. Il y a le mode reverse qui double maladroitement le nombre de courses, mais comme certaines d'entre elles se ressemblent beaucoup, on a très vite l'impression d'évoluer dans les mêmes décors ou de faire les mêmes virages. Quelques environnements sortent un peu de l'ordinaire, mais plus de variété n'aurait pas fait de mal. Si la jouabilité simpliste est en elle-même une qualité, on ne peut que déplorer le faible nombre de figures exécutables. Il n'y en a que 5 ou 6 et c'est un peu maigre pour un jeu qui propose un mode cascade. Les placer n'est pas une tâche trop difficile mais ne présente aucun intérêt en course et on se lasse vite de voir toujours les mêmes dans le stunt mode. Le réalisme a un prix et il se paye malheureusement au niveau du nombre d'acrobaties. Le mode 2 joueurs n'est pas abouti, le nombre d'adversaires n'est pas assez élevé, et malgré l'agitation de l'eau et tous les détails qui vont avec, on ne peut s'empêcher de se sentir parfois terriblement seul quand on joue à ce jeu. Pour certains ce sera plaisant, mais pour d'autres ce sera un gros gâchis. Une course, c'est encore mieux quand on la remporte face à une bonne dizaine de concurrents. En fait, quand on joue à Wave Race 64, on joue surtout contre soi-même à travers les épreuves chronométrées ou grâce au parcours qui demande toujours plus de réflexes et d'anticipation. Ce sera vraiment en fonction des joueurs. Unique en son genre sur la Nintendo 64, Wave Race 64 était un jeu agréable et divertissant. Le redécouvrir sur la console virtuelle est une expérience plaisante qui permettra de s'évader un peu vers des plages paradisiaques où le soleil brille toujours. On regrettera juste que la conversion soit fidèle au jeu original. En soi c'est une bonne chose, mais avec un petit lifting graphique, le jeu aurait presque pu devenir une vraie valeur sûre. Dans son état actuel, il s'agit d'un bon jeu, et c'est déjà pas mal.